to fill la gap yala mntu wesithathu. Before umzalwane olandele emva kwam anyuke okanye before sicula iculo lakhe ndizawuninika nisincede in trying to fill la gap ka Sister Makhumsha sibe ne moment of worship nje noba yimizuzu elishumi size sithi emveni kwezondumiso sicula u225 sinyuse umzalwane ufunise aze emva kwam okanye emveni kwalo maculo okanye kwezondumiso. Ngokwe program ke bekufanele ba siyolala ngoku. Kodwa umbane waseLitha Park us-inconvenience to a point yoba sane-delays ekuqaleni kwethu le program. Kodwa ke sesibulela ukuba usasinyamezele kwade kwangoku. Kuthiwa apha kule program tarry in his presence. Ndimele nje mna ukusondeza ingqondo zethu nokuhlangabezana nabantu abafana nomzalwane uThafana endiqonda noba babubhideka sesisingesi sibhalwe apha. Ndimele nje just to assist kwimeko lolo hlobo. Ndibulela ke i-executive yaseLitha Park ethe ngelixesha kanye enyakeni na njengabantu be-Methodist Church eyasekwa uJohn Wesley baba ne-program ekumila kunje ye-spiritual encounter kanye ngexesha xesile icawe ibisandokhumbula isehlo sika John Wesley kwiminyaka emininzi nemininzi egqithileyo nge-Elders Gate experience. Sizayikhumbula ke sonke imfundiso sayifumanayo kwiklasi yabaguquki. And so le nkonzo okanye le program or the event ivela ke singamawisile sisandokhumbula eso sehlo okanye sisandoba nenkonzo zesikhumbuzo of the Elders Gate experience. Yangena ncakasana ke kwikhalenda yethu njengamawisile le event nazo zonke izinto eziqulathileyo. Ndingalibazisanga abazalwane, ndithe xa ndikhangela ngoba nam ibintsha kum le phrase ndathi xa ndicholachola ukuba ithetha ukuthini le nto ithethwa apha ngaba bazalwane. Ithi to deliberately spending time with God, remaining spiritually attentive in prayer and in worship. It is to spend time with God intentionally and deliberately. Ukuhlala ke unika okanye unikela ingqalelo ngokomoya okanye kwizinto zakwamoya. Ukondla your spirit and your soul ngokomoya. Kuthiwa ngomthandazo nangokunqula
through meditation ube nemizuzu umbongo yokuthi cwaka phambi koThixo uzolele uThixo kuyo yonke into oyenzayo. Kuyo yonke ke le process okanye le exercise akukhapha umuntu angxamela khona. When you tarry in God's presence, awenzi uphela sonwabe okanye awuna second item kwi-agenda, kodwa kubanye item yakho kukuzola uhlale ekuzoleleni uThixo. There is no rush bazalwane. Xa uzinukela kuThixo awumnika uThixo i-time frame yokuba ndizinikela kuwe Thixo for this long. Ukuba awuzenze ezi zinto unenjongo yazo ngam ndizawuhamba ndisuke kuwe. No, you don't do that. Kodwa uyahlala ulindele kuThixo ukuba athethe. Ulinda kuThixo ukuba ashukume okanye athethe nje nawe ungayazi nokuba yintoni luThixo aza kuyithetha kuwe, but all you do kukulinda nokuhlala in the presence of the Lord. Ungayazi ukuba okanye ungenanto ithi ngexesha elithile I need to do A, B and C. Khamende ngcwele kaThixo uthe omnye umbhali ebendidibene naye apha ekukhangeleni uthi there is power of obedience. There is power of obedience in waiting. Khamende ngcwele kaThixo zigilga zakho wethu ukulinda, not passively but attentively okanye expectively ulinde kuThixo. Khamende ngcwele kaThixo ngoba ndimva kakuhle uLuka, ndimva kakuhle uLuka xa uYesu umbongo ethetha nabafundi bakhe. Ndimva kakuhle uLuka xa ibalisa incoko kaYesu yokugqibela nabafundi bakhe uthi uyabonani mna ndilithumela kuni idinga likabawo, ke nina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem nide nambathiswa amandla aphuma enyangweni. Akabaniki ixesha uYesu ukuba balinde ixesha elingakanani, but all he is saying is nilinde ukuze nambathiswe amandla avele enyangweni. Khamende ngcwele zigilga zakho wethu. There is power of obedience in waiting. Awulindi nje kungaveli into xa ulinde kuThixo, kodwa tarrying in his presence iba khona into uThixo ayivezayo ekupheleni kosuku. Zigilga zakho wethu waiting ke build spiritual endurance and trust. Zigilga zakho wethu ukulinda builds spiritual endurance and trust. Utsho lo mbhali apha, utsho omnye umzalwane ebendikhe ndadibana naye usixelela kakuhle uDavide xa ecacisa le nto, ecacisa ngokukholosa ngoThixo ngokungoyiki. Uthi kuverse 14 kule ndumiso 27, thembela kuYehova, yomelela ukhaliphe, ulindele kuYehova. Khamende ngcwele kaThixo bazalwane zigilda zakho wethu. Le nto ngokwayo ithethwa nguDavide apha. It highlights courage and stillness, especially when answers are not immediate. Ngoba kaloku asiyazi ukuba uThixo ekulindeni kwethu kuye uzasiphendula nini okanye uzasivuza nini, kodwa siza kuThixo singathethi laa nto ithethwa nguPetros. Sinceme izinto zonke salandela wena oba yintoni na umvuzo wethu. Zigilga zakho wethu kodwa sidinga ukuba asilinde kuThixo, silindele kuye ngoba linini ixesha lakhe lokufezekisa izinto zakhe. Khamende ngcwele evuma ukuthandaza ilizwi lamazwi kaThixo. Okwesithathu, tarrying in God's presence result
results in renewed strength. Tarrying in God's presence results in renewed perspective. Tarrying in God's presence results in spiritual elevation. It is active trust in God. In God's presence. Ubuhleli mbongo uzinzile kodwa umkhawula uThixo ngendumiso, umkhawula uThixo ngonqula khamene evuma ukuthandaza lizwi lamazwi kaThixo ukuze ke sifumane uhlaziyo emandleni, ukuze zikildas zakowethu executive yaseLittle Park sifumane uhlaziyeka okanye imibono ehlazekileyo. Zikildas zakowethu sidinga ukuba si-experience laa nto ithethwe ngumprofethi u-Isaya. Athi umprofethi u-Isaya ke bona abathembele ngoYehova bayakuhlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengenkosi. Khamene ngcwele efuna ukuthandaza zikildas zakowethu sidinga kokuba senze loo nto, singakhange sihlale kwi-presence kaThixo and experience izinto ezinjalo. Kuzawufana koba sizohlala apha kule weekend sihlelelilize, kodwa sidinga koba sive encounter kunye noThixo. Sihlala apha silindile kanye apho uThixo sikholelwa ukuba ukhona kona. Zikildas zakowethu ndizawukwehla, liyasondela lela xesha bendinicela kulo azonyuka ukoduma. Zikildas zakowethu uthi ipoint yam yesine, tarrying is about dwelling, Xesibe. It is not visiting. Tarrying in God's presence, bazalwane, ayo part-time job. Ayo part-time job, but it requires your full attention. Zikildas, akuziwa kuThixo xa kusileha. Kuyaziwa kuThixo ngawonke amaxesha ukuze uve ipresence kaThixo. Awuzi nje ngokwenza uphela sonwabe nokugqithisa ixesha. Ukuba awuyiqondi le nto ndiyithethayo, ambafundi Ndumiso 91 uve laa mbhali xa esithi ohleli endaweni efihlakeleyo yosenyangweni uyakuhlala yena emthunzini kaSomandla. Khamene ngcwele evuma ukuthandaza. It is staying in God's presence long enough to experience covering, peace, and God's intimacy. Zikildas zakowethu, ukuhlala ke kwi-presence kaThixo develops spiritual depth and readiness. Uthi xa uhlele ngokwaneleyo kwi-presence kaThixo ungamane nje uzovakasha uphinde uhambe, kodwa xa uhleli wazinza in God's presence, you develop spiritual depth and readiness. Into yanceda uYoshua Mbongo
is that he lingered. He tarried even after Moses ehambile ecaleni kwakhe. God, he remained kwi-presence kaThixo. Akanga xhomekeke fully kwi-guidance kaMoses. God uye wahlala kwi-presence kaThixo. Ngoku uMoses athetha noYehova, shwame kwintaba yeSinayi, ithi iBhayibhile uYeshuwa unyana kanune akasukanga yena ententeni leyo bebehlele kuyo. He remained. uYeshuwa lingered. uYeshuwa tarried in the presence of the Lord, even though Moses angekho ekuqaleni kwakhe, kodwa wanyamekela okanye wazinza apha ententeni where he believes ukuba uThixo ukhona kona. Ilizwi lamazwi kaThixo. As a result, loo nto ngokwayo imncedile uYeshuwa, even when uMoses abesusiwe phambi kobuso bakhe permanently, wakwazi ukukhokhela amaSirayeli and led them to the promised land. Engasekho uMoses, ngoba ziguildas, we tend to lose the focus kaThixo and lose insight okanye the presence yomoya kaThixo ngokufocusa kubantu abasecaleni kwethu. But tarrying in God's presence requires us not to focus kwizinto ezisecaleni kwethu, but to remain kuThixo and listen to what God is saying, ukuze nathi ngomso bakumka abazana nathi sikwazi ungagungqi elukholweni lukaThixo, sihlale and remain in God's presence. Zigilda zako wethu kamende ngcwele evuma ukuthandaza ilizwi lamazwi kaThixo. Xa ndizawuhlala phansi ceduma kuthiwa ndinezinto nje ezintathu endizifunileyo ndafumanisa uba zilulutho kum, zingalulutho nakuni. 3 spiritual insights about tarrying in God's presence. Kamende ngcwele evuma ukuthandaza ithi le nto, it reflects hunger. Not just hunger, but hunger for God. Ilizwi lamazwi kaThixo. It reflects iphango lakulambela uThixo, hayi nje izipho zivela kuThixo kuphela, but when we remain in his presence, sihlale kuThixo simdumisa, siye kuThixo simsebenzela. Ngelakhe ixesha uThixo uzasivuza. We need to move our mindset of going to God ngenxa yezipho zakhe esizonwabelayo and forget about them the next day. Kodwa sidinga ukuba when we go to God, siye kuThixo ngenhliziyo ethobekileyo nenobulali khona ukuze simsebenzele uThixo. Zigilda zako wethu okwesibini, it nurtures spiritual sensitivity and discernment. Ilizwi likaThixo, to distinguish between God's will and your own will. Kubi ke bazalwane, kubi into yoba uhlale kwi-presence kaThixo and not be able to disseminate between iwill kaThixo neleyo into ifunwa nguwe okanye ikholisa wena. Thina sincilelwa
yile nto isonwabisayo kuThixo. Sithi ngoba all is well and uThixo is pleased. Kanti akunjalo, but we need to have umoya wokuzahlula ezi zinto, intando ekholisa uThixo nentando ekholisa thina. Not yonke into esikholisayo iyamkholisa uThixo. Ndimva kakuhle kaloku, ndimva kakuhle uPawulos xa esithi zonke izinto zivumelekile kum, kodwa asindilungele zonke. As umntu that has experienced encounter noThixo, you need to be able to discern between those things. Ukuba yeyiphi into emlungelayo uThixo, iyephi into engamlungeliyo uThixo. Ithi point yesithathu, it creates room for encounters, revelation and transformation. Asinohlala kaloku kwipresence kaThixo siphinde siphume sisafana nababantu besingene singabo. It doesn't work that way, bazalwane. Along the way ikhona ndawo iphosileyo. It's either you got excited and entertained zindumiso zenziwapho, awakwazi okoba umva uThixo koba uthini na. Khamento engcwele ethandazayo, to tarry in God's presence kukuthi bazalwane, Nkosi ufanele wena kukulindwa. That's what it means. Ukuthi kuThixo wena Nkosi ufanele kukulindwa. Ungalindi kuThixo unenye agenda. But uthi kuThixo wena Nkosi ufanele kukulindwa. And umlinda mngqongo uThixo kwihlabathi elihamba ngezantya, kwihlabathi elihamba ngokungxama, wena ukwazi ukuhlala ulinde. Uthi I'm not going to get carried away. Yipace yelizwe, kodwa I'll remain in God's presence. Khamento engcwele kaThixo, ukuhlala ke phambi koThixo ulindile ngokuzola. Ukuhlala phambi kobuso bukaThixo xa sibe ulindile, ungonelanga nje ukulinda, but ulinde ngokuzola. It's a sacred act of love and surrender. You fully devote yourself to God. Uzinikela wena ngokwakho kuThixo. Uncame yonke eyakho into. Uncame lonke lakho ixesha. Uzinikezele ngokupheleleyo kuThixo. uThixo ke executive negilda zaseLitha Park xa niqala le event makanikhanyisele anigcine. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. Makabuphakamisele uyehova ubuso bakhe kuni as you continue to tarry in his presence and give you peace. Ngoku nangona phakade. Amen.